Magia di Pasco ta cerca nos, kiermen nos ta feel at home y nos kier provide tur hende locual cu Salina tin e aña aki pa e temporada di fin di aña, cosnan di cas, articulonan di, ya, articulonan di cas, paña di mucha, paña di hende homber, di hende muher, dus tur cos bou di one roof. Y nos ta bay tin bon noticia pasobra nos ta wak tin hopi descuento, tin prijsnan special. Semper e prijsnan ta special caba pa tur famia, pero nos ta haci extra special e temporada aki. Claro, extra special, mane tur aña nos tin di bon bon prijsnan y semper nos tin 20% off riba tur articulo di cas, pero pa temporada di fin di aña semper nos ta haya mercancia nobo, kiermen tur productonan di cas hasta nobo bo lo haya descuento riba nan y semper nos prijs ta keda bon pasobra nos ta pensa pa full famia. Kiermen ora bo bin kinan bo ta haya pa mama, tata, yu, Tur hende ke men e lo ta bon prijs tambe. Claro cu si. Aki rato ami cu Lisanne ta bay duna bo un recorido di tur e departamentonan cu nos tin akinan na Salina Department Store, pasobra e ta pa full famia, tur famia por bin yega akinan haci nan compras. Fantastico, asina ta Aruba pendiente pasobra nos ta bay tin un show super nice prepara pa bo gaita pafo trabuco, nos tin nos seccionnan Xiomara? Si, tambe nos ta bay tin Allison, assistant producer, ta bay conta nos di nos campañanan pa splica Kon abo tambe por partisipá? E ta bai duna indikashon di esaki mas aki rato. Tambe nos tin segmento di Mama Claus den kushina. Oh. Aha, el a bai den kushina bai prepará un By the bolo. way, Mama Claus a hasi furor djaranson, no? E E tabata. badrumi Madrumi paden bon, of pafó madrumi pa ni bon, pul? madrumi bon, No, madrumi mi bon. kier a puntra bo si badrumi pafó. Mama Claus a hasi furor, e ta, e ta, e ta atrobe nos, nos producernan semper ta pensa kos nobo pa magia di Pasco y aña aki Nan ker hasi algo nobo, no solamente Santa Claus, pero a trece Mama Claus y na diferente lugar nan lo ta cu nos tambe. Sí, y Mama Claus a bisa, e ta fashionista, no? E mes ta bin cu su, e ta cambia di trahe cada rato, ke nos no sa cua ta bay ta e next presentacion di dje. Super nice. Ban break comercial Aruba keda cu nos. Magia di Pasco ta for di Paradera. Nos ta aki na Salinas Department Store contento pa trece pa bo nos di dos show awe nochi, awe djabièrnè cu musica, ambiente, seccion, Seccion di Salinas mes ke men no bai un caminda. Djis keda cu nos, Telearuba Canal 13 ta bo canal di television numero uno. Nos ta bek mesora. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar Ku Setar, ku Setar. E temporada di mas gusta ta acercando y un biaha mas Telearuba tin un otro campaña pa nos televidentenan. E prijs magico ta e campaña perfecto pa tur esnan cu ta gusta shop. P'e campaña aki, tur siman Telearuba lo post un imagen di un producto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E Curandero, bo salud ta den bo man. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller, it visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Invitá bo na e momentonan aki pone hopi atencion, pasobra bo tambe ta sinta ta wak kico tur bo ta bin cumpra maña, wel esaki ta e momento. Y con prijsnan special nos ta hacié mas special ainda, pasobra nos kier pa abo tambe sinti bo na cas cu nos, p'esey mi tin Lisanne cu na e momentonan aki nos ta cuminsa duna bo tur e detaye con abo por shop hopi y spaar den e cartera. Asina mes Shomara, aki na Salina Department Store manera mi a bisa nos ta un one stop shop Y awor ke nos ta bai mustra un tiki mas di lokual ku ta artíkulonan di kas. Semper nos tin 20% riba e artíkulonan di kas, ke men matnan, comforters, tur lokual ku bo por pensa ku ta kai bou di kas pa temporada di fin di aña. Akinan na Aruba ta un tradishon ku nos tin ku drecha nos kas pa temporada di fin di aña pa bo feel e vibe tambe ku aña ta kabando y pa nos selebrá esei. Pero e ora nos tin 20% di deskuento riba tur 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 artíkulo di kas, produktonan nobo, Locual cu nos tin den stock caba, dus esey ta un special cu semper Salina ta duna su clientenan. Y loke mi ta gusta ta manera ora ki menos ta wak tur loke ta sa bertanan cu e temanan pa e muchanan nan camber, pero tambe bo tini un rato pasa bo a wak tur e sa berta, doekjesnan, tur cos cu nos tin pa cas, tanto pa e camber tambe di e mayornan, bo ta haya tambe ora cu bo tin bañonan pa guest bo ke decora esaki bunita, nos tin Tur tur na 20% descuento. Si lubida tur e lakensnan cu bo ta bay tawa, nos tin di e cama, dus e e size chikito bay ta esun di mas mas grandi akinan, pa bo tambe por disfruta di un mercancia super grandi cu nos a caba di saca den stores y si bo wak nos prijsnan, djis wak prijsnan di comfortersnan, bo ta haya gewoon di e dekennan so si bo kier of coversnan. Tur kos na 20% di deskuento Lisanne y esaki ta lokual ku nos ke mustra bo un rat asina aki pa mañan ora ku nos habri bo yega aki nan shonan paso nos sa ku semper ora magia ta den un store ta di bèrdat bèrdat nos ta haya un avalancha di bishitantenan nos klientenan esun eksistente esunnan ku nos tini tambe nobo nos ta yama nan bon bini paso nos kier pa bo tambe disfruta anto riba e parti di konfort ku bo a menshoná Bo ta spar hopi hopi sèn i comforters ta algo nesesario. Claro, comforters nan ta nesesario i kòrda ora bo ta na un kas bo tin e e kamber di e mama ku e tata, e kamber di e yu, e otro yu, guestnan. Dus e ta un hopi produkto bo lo ta kumprando pero na un spesial un special price ku ya e ta fit tur budget tambe. Esei semper nos ta kòrda ki nan na Salina Department Store nos ta purba di fit tur budget e ora i pa tur kliente por haña lokual ku nan ta buskando. I tambe nos tin un variashon sumamente grandi di mat, mat pa kushina, mat pa baño, mat pa bo outside door, ku diferente dibuhonan, si bo ta gusta algo simpel, pero por ta algo hopi colorful, ku hopi dibuho, mane e e frutanan, òf tin hende ta gusta welcome home, esei tur eseinan nos tin ni aki na Salina Department Store, un variashon hopi hopi grandi pasobra nos ta purba di pensa pa tur hende, tur gusto, i nos no ke laga yun hende afó, p'esei semper nos ta purba di provide Mas hopi ku nos por. I di bèrdat akinan bo ta haya tur e saisnan ku bo mester tantu indoor, outdoor, pa bo kushina, bo mester tambe pa gewoon sala, komedor, nos tin tur style di mat i bo wak bon tur e vormnan tambe i den e material ku bo kier tambe, fluffy, bo kier esun tiki mas rustic, nos tin i atrobe indoor i outdoor nos tin tur e matnan, pero tambe nos kier pa bo wak un rato asina Esnan ku tin bentananan tambe di kortinanan, bentana di kushina, anto bo kier bo kier duna nan un style, bo sa bo kier pa nan ta bunita, akinan tambe bo ta wak ku nos tin un variedat tambe pa e lokual ku ta mesanan, bo tin fiesta, foral e temporada kinan festivo lisan, bo ta bai tin hopi hende ta buska e diferente sizenan Pa lokual ku ta e pañanan di mesa tambe nos tini, ke nos ta full pero ekipá pa e temporada akinan. Nos ta fully stock pa e temporada di fin di aña. Mane mi mama ya a kuminsá di fin di òktober kaba el a kuminsá drecha kushina, kamber, baño. Dus si bo ta pensa tur eseinan, ya el a kuminsá di trempan i Salina semper tini e bon stock pa tur lokual ku bo mester ku ta artíkulonan di kas. Tambe nos tin un kolekshon grandi di kòrtinanan, esunnan blackout tambe i riba dje e tin 20% di deskuento. pensamento riba dje. Dus tin hende ta gusta esunnan sumamente simpel, tin hende ta gusta cu dibuho, tin nan cu ta gusta e touch of mane Christmas vibes asina. Dus eseynan tur nos tin aki na Salina Department Store, un variacion hopi hopi grandi cu men bo no por miss out. Nos ta habri di djaluna te cu djasabra, di 9 or pa 7 or non-stop, y tambe djadomingo pa esunnan cu no por bin den siman, nos ta habri djadomingo tambe di 10 or pa 2 or. Y aki nos tin un variedad tambe di tela, si bo kier algo mas fluweel, bo kier algo mas, bo ta bisa, classy, of bo kier algo trendy, bo ta haya aki na Yahoo, cu 20% di descuento, bo tin cu aprovecha. Kita tur e cortinanan bieu, mahos, gasta, ya nan a fungi caba, nan a haci nan job full aña, ta ora pa drecha tur locual cu bo mester y atrobe, locual cu hopi di nos ta buscando y nos tin den tur size, color y material, ta e covers nan pa stoel. Oh yes, bo ta spaar hopi placa di cartera, e covers nan aki bo ta laba nan pone nan, bo por usa nan henter aña y, by the way, door cu prijs asina atractivo, Lisan, bo por cumpra mas cu uno. Yes, no, esey ta berdad, bo por cumpra mas cu uno y hopi hende no tin, ban bisa, e placa pa bay cumpra full un set nobo di camber, kiermen esaki ta un manera hopi mas facil cu bo ta just tira un sheet on top of it y bo ta cla. E ta cambia full e look di cas. Nos tin colornan bright, colornan mas rustig, bruin, cora, blauw, dus pa tur gusto nos tin aki y cu 20% off. Y tambe, si bo no por yega Paradera, bo por yega na Marley's Fashion Center tambe, cu ta situa na Bucurui, dilanti Save More, eynan tambe bo por haya tur locual cu bo ta wak di cas aki na Salina, bo por haya eynan tambe. Y tambe nos matnan, shona, atencion, e matnan pa baño, bo ta buscando setnan. By the way, nos tin hasta tambe cu e cortinanan pa baño, pa bo hasi full bo baño unico, agradabel, placentero. Y bo sa cu temporada di fiesta cu na hopi hende bisa bo, "Eh, mi por fia bo baño?" Cu manera bo sa. Anto bo baño mester tambe ta bo santuario, mi camen, bo ta tuma bo tempo, anto bo kier sinti echt ambiente cozy, full bo cas, bo baño tambe mester e matnan cu awor aki, cu 20% bo ta spaar, shona. Aki nan bo ta sali pata pata di saco, cla pa bay cas, pero bo ta spaar den cartera. Asina mes, cu yen saco, pero ta na un bon prijs. Y e matnan tambe nos a focus echt pa tin un variacion hopi mas grandi di matnan di baño, matnan cu bo ta dispone abou, pero nan cu ta bin cu 3-piece set tambe, den colornan netjes, manera roze, beige, burgundy, pero tin echt gusta e cora fel pa sinti cu ta Christmas ta yegando. Esey tambe nos tin aki na Salina Department Store. Y tambe bo por pasa na Marley's, si bo no por yega aki nan na Paradera, bo por pasa na Bugurui pa tur locual cu bo ta bezig ta wak awor aki por haya eynan tambe. Dus nos ta pensa pa full pueblo di Aruba, nos ta pensa pa bon prijs, nos ta pensa na diferente locations, na diferente gusto y na tur budget tambe. Y ta hopi importante pa bo nan por wak un variedad mas grandi mes di locual cu nos tin pa ofrece den full departamento di cas. Na momento aki ta tur locual cu bo ta desea y bay imagina cu bo kier pa bo cas, nos ta ofrece. Nos tin un variedad grandi trobe di nos matnan e bo e calidad cu nos ta ofrece tambe. Bo hende ta puntra si esaki nan nan ta bisa, "Ah, mi por lab'e, mi por pone back?" Si, nan ta calidad duradero y nan ta un bon prijs y abo tambe por yega aki nan bin busca di bo atrobe. Bo kier full un set of bo kier separa, tur esaki bo ta aki na Salina y atrobe cu un tremendo servicio. Nos kier pa abo tambe bini, paso locual cu nos ta conoci si pele tambe, aparte tur e mata conoci cortina, nos tambe mustra bo tambe cu nos tin un variedad mas grandi di comfort. Nos mustra bo un, dos, awor un par, pero Liz, aki den nos tin un variedad enorme y atrobe cu prijs aki ta ken no ami mes lo bay cu dos, tres, bo ta bay cas cune. Ami a busca dos caba, mi mama busca tres y mi tata ta bira loco, pues kiermen pakico bo mester tanto, pero esey ta e ambiente di fin di aña, nos kier drecha nos cas y nos a provide tur locual cu tin di haber cu ta articulonan di cas, comforter, matnan, matnan pa baño, pa cas. Dus aki nan nos ta pensa pa full famia y na bon prijs tambe. Y manera bo a bisa caba, Shamara, e comforters nan y tur e articulonan ta wanta hopi, nan ta dura hopi. Ami mes tin uno di 5 aña pasa, mi mama ta keda reusa nan, pero esey ta e parti bunita tambe cu bo ta na bon prijs y hopi calidad, bon calidad y hopi variacion tambe. Well, akinan ta unda bo tin ku yega i by the way nos comforters nan ta tur size no, di e size di un single bed bai ta esun di mas grandi nos tin den stock. Esaki ta algo chikito nos a mustra bo, so bo sa ku Salina ta hopi grandi i nos ta purba di mustra bo awor aki lokual ku ta un variedat chikito paso nos tin asina hopi pa ofrese Lisan ku bo tin ku bin aki den hasi bo kompras pasobra ta hopi importante pa abo tambe por tin un bista no ora bo ta bai shop mane anos ta duna bo antesala nos ta hasiendo trabou pa bo nos ta bisa mustra bo na momentonan aki unda bo por shop anto na bo gusto na bo smak ku un variedat asina grandi amplio i di bèrdat ami ta bisa boso nan ta number one e comfortersnan e coversnan tambe ku nos a kai mustra Eigenlijk den tur kos boso ta number one. No tin otro, no tin otro ki nan pa ofresé e famianan un variedat asina grandi i na bon prijs. Awor ku 20% di deskuento, Lisanne, ta kiko mas bo ke? Bo ta spar den e kartera. I esei ta e parti importante unda nos kier invitá nos klientela. I by the way, ora mi ta wak e prijsnan aki, mi ta bisa, No, no por ta berdad, pero e ta berdad, nos tin e bon prijs aki na Alisandra. No, nos tin e bon prijs y cu 20% di descuento riba tur tur articulonan di cas. Corda pasa seca nos, nos ta habri di djaluna pa djasabra di nuebe or pa shete or non-stop y tambe djadomingo dies or pa dos or y si bo no por yega aki na Paradera bo por yega na Marlies tambe cu ta na Bugurui, kimen tur locual cu bo a wak awe tambe bo por haya ayanan comforters, mat, Tur lokual ku ta artíkulo di kas, bo por haña aki na Salina Department Store i na Marley's ku 20% off. I di bèrdat bo ta spar tempu, bo ta para bo outo trankilo, mientras su amber location nan tini nan parking space ke mi no di preokupá unda mi para e outo, nada shona. Ke mi nos ta invitá bo e ora mañan durante di break tambe si bo ta bisa no pero mi ta kore aorta un shot bin mèrdia, nos ta habri, nos no ta sera mèrdia. I si no despues di trabou tambe pasobra nos ta keda habri extra hours vooral de dia di fiesta nos ta konosí pa keda habri te lat i ora tin kliente kiden nos ta sera mes, nos ta keda un tiki mas. Ku Prem nos nos no ta sera nunka ku Prem tin su kama kiden. Si e por keda sali na 24 shete e lo hasié sigur sigur. Prem tin su kama no preokupa bo di siega. Pero Lisanne danki mas aki rato nos tin mas i mas aki rato nos ta bai den sekshon di damas ku kabayero no. Claro e damas vooral e zapatonan. Stop mi ta bon ta wak un zapato nuevo. Amo koy un kaba. Oh na mi djis mustra boso loke ta preview di loke wak e beyesa di zapato kinan. Ora ami ami gust'é ami gust'é pero aki rato shona esei ta pa mi no wak e mucho hopi pasobra mi ta bai kuné pero aki rato nos ta bai tin mucho mas pa boso nan keda ku nos pasobra nos ta pasa parti pafó nos tin ambiente awanochi tambe pa boso. Korekto, nos ta parti pafó di Salinas Department Store pa sigui ku mas di e dushi ambiente awanochi di magia di Pasko bibo i direkto. No lubida bai riba nos Facebook bo ta shere pa bo gana e premio di awenochi. Nos tin un gaita ku pa promé biaha ta huntu ku nos, karanan no deskonosí sí den e mundu di gaita, pero e gaita akí ta promé biaha ku nan ta huntu ku nos, nan yama Trabuco Gaiteros, korekto? Mi a bisa e bon? Sí? Alright, Trabuco Gaiteros ta huntu ku nos awenochi pa promé biaha den Magia di Pasku i pa nos ta Hopi placer pa tin nan, pa asina ki nos mustra na Aruba, pero Kòrsou, Boneiru, tur hende ku ta sigui nos di serka tur anochi aki mes riba Telearuba Canal 13 e dushi ambiente di fin di aña. Mi kier a manda un saludos pa famia Kok na Sabaneta ku ta den sintonia, un saludos tambe pa famia Til, tur e famianan na Kòrsou, na Aruba, tur ku ta den sintonia ku nos. Pa nos ta mas ku un placer semper pa deleita bo, hendenan ta komiendo ayaka na kas, dekorando nan Nan kas, nan kamber, nan sala, pa asina ki poko poko nos drenta den ambiente di fin di aña. Televidente, awor aki nos ta kla pa presenta pa Aruba y mundo completo cu ta mira nos Trabuco Gaiteros directamente for di Aruba. Qué haré yo cuando no tenga en el bolsillo tres lochas? ¿Para qué? Ay, para comprarme una brocha y pintura pa la bemba. ¿Para qué? Ay, ¿qué haré yo cuando no tenga en el bolsillo tres lochas? ¿Para qué? Para comprarle una brocha y pintura pa la bemba. Ay, baby negra, con el ritmo tu cintura. De negrura, que la noche va a empezar. Ay, si yo saco a bailar a esa negra porque Y es que esa negra al bailar a cualquiera lo estremece. Ay, porque bailando parece que se fuera a desarmar. Y es que esa negra al bailar a cualquiera lo estremece. Porque bailando parece que se fuera a desarmar. Ay, baby negra, con el ritmo de tu cintura, de negrura, que la noche va a empezar. Ay, si yo saco a bailar a esa negra porque tiene una pinta pepía con ese color rojo en la bemba parece que ya se encandila. Si yo saco a bailar a esa negra porque tiene una pinta pepía con ese color rojo en la bemba parece que ya se encandila. Yo quiero seguir cantando hasta por la madrugada para que sigan bailando la negra cumba cumba eh. Mi reina bella y aquí pa' allá, negra negrona. Y él se toma un palo de ron, maranquea la cintura. Baila con tal sabrosura porque se pone a millón. Ay, si se toma un palo de ron, maranquea la cintura. Baila con tal sabrosura porque se pone a millón. Ay, baby negra, con el ritmo de tu cintura, de negrura, que la noche va a empezar. Ay, si yo saco a bailar a esa negra porque tiene una pinta pepia con ese color rojo en la bemba parece que ya está encandilada. Si yo saco a bailar a esa negra porque tiene una pinta pepia con ese color rojo en la bemba parece que ya está encandilada. Yo quiero seguir cantando hasta por la madrugada para que sigan bailando la negra cumba cumba eh. Mi reina bella y aquí pa' allá, negra negrona. Jesus, ey, ba mira bien. Un aplauso, un aplauso mas duro di bosnan awe nochi. Hunto cu nos aki nan dilanti Salinas Department Store, bario di Paradera nos ta awe nochi. Hunto cu Trabuco Gaiteros. Mi sa ken ta bin papia cu mi un rato asina aki pa nos combersa un tiki riba Trabuco Gaiteros. Ken ta pasa dilanti? Con yama e? Rudy, Rudy ta bai pasa dilanti serka mi pa konta nos un tiki di e historia di Trabuco Gaiteros. Ta nan prome aña i kon kon nan a lanta etcetera. Rudy, bo nochi, saludos pa Aruba, tur hende ku ta mira nos. Konta nos di bosonan. Ya, e Trabuco Gaitero ta ta konformá di e gaitero profeshonal den aña 2017. Di 2017 boso ta tocando caba? Tocando, si. Nos ta tocando caba con diferente gaitero que ta bin Aruba pa toca den temporada di Navidad. Pero awor nos tin un grupo mas selecto que tin hopi aña akinan y nos ta Trabuco Gaitero. Ok, dus, dus e ora ei tur e hendenan aki a yega di forma parti di un of otro gaita, corecto? Segur, segur. Awor, dicon Trabuco? Trabuco e ta e lo mihor de lo mihor. E paisei nos ta yama Trabuco porque ta e mihor gaitero ke nos tin. Oh, ok. Ke men e ta mane e selekshon di e gaitanan. Exactamente. I e ta zona, wak, bosnan ta tiki hende, no? No ta hopi, pero bosnan ta zona mane ku ta bomba. Un banda, un banda grandi. Kiko, kiko ta e sekreto? E sekreto ta ke tur, tur ta hasi su trabou bon bon i nos ta sera, nos ta sera kompleto. Boso a train hopi? Nos a train basta, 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 basta. Pasobra cu. Hay diferentes banda tambe, no? Ok, laga nos introduci Trabuco Gaiteros. Nos ta cuminsa cu e mucha homber ayanan riba e wiri. Con yam'e? Con yam'e? Marcel Duran. Marcel Duran. Un aplauso pa Marcel aki, rumannan. Tamborero, ta toca charrasca tambe, tambora, tambu tambe. Marcel, Marcel ta kico? Marcel ta tamborero tambe y ta toca rasca. Ok, super. Bon bini, Marcel. Aha, en la voz ta, no ta yama Biche, pero Bichi? Bichi? Angel, Angel. Angel Hernandez. Ah, dikon Bichi? Mi no sa, pero. Bichi, Bichi. Ah, Biche, no Bichi. Ah, Binche. Binche, nada. Kere Bichi. Nombre di cariño. Pero su nomber ta Angel. Angel bo. Angel Hernandez. Angel Hernandez. Bon bini Angel. Un aplauso pa Angel tambe hunto cu nos. En el cuatro director musical está Oscar Pelayo, cuatro y cantante. Oscar, un aplauso pa Oscar aki yo. En el piano. Ah si? Si, si, si. Ken? Kua? Trayecto hopi grandi. Sí. El a yega toca cu Ricardo Cepeda na ki aña? Ki año? Ki aña, hermano? Por los noventa. Por los noventa, ok. Bon bini, bon bini. En el piano, el teclado, esta David González. David González, aplauso pa David! Hey! David! Tamborero y también raspa, esta Arturo Camacho. Arturo Camacho, bon bini Arturo, bon bini. E ta pelotero? E tin un, e tin un look di David Ortiz? Sí, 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 ta parece, sí, pero ta venezolano. Ok, ta venezolano, ok. Y en el furro y. Marco Olazábal, furrero. Marco Olazábal. Ex, ex tour guide. Di tur e guidenan, di tur e guidenan. El Cachimbo. Cachimbo. Cachimbo, y nos tin un gaita pa Cachimbo también. Ivo, Aha. nos tin un tema promocional Ok. aña aki que ta llama Dos Dushi Mama, grabá Ok. den voz di Gabriela Krosendey, Ok. yu di e difunto Don Ramon Krosendey den feliz memoria. El a acerca nos cu e tema den mano di John Freddy Montoya, dor que su difunta mama también den feliz memoria, Maria Francisca Lampe, a fallece aña pasa. E ta e herida tabata asina abrí cu e no tabata ke lanc'é aña pasá. Kiko ta wordo traha di aña pasá dor di John Freddy Montoya, Igmar Maduro cu a pone melodia, Rubén El Hueso Garcia cu ta Venezuela, el a remaster e cantica. So el a acerca nos, nos director, nos dos, nos tin dos director musical, David Gonzalez y Oscar Pelayo. Anto nan bisa nos pa si nos kier join pa e grupo, e cantica, sorry. Anto nos a bisa ok y nos a grab'é, mand'é Venezuela y e cantica ta cla. Hopi bon. Aplauso pa esei ori. Rudy danki. Danki. Esei ta Trabuco Gaitero cu ta hunto cu nos awe nochi. Nan tin hopi tema mas pa bay presenta awe den e programa. Bo mes a sinti con sera E grupo di gaita aki ta toka, anto nan no ta hopi hende, no? Oa, nan no ta hopi hende, pero manera Rudy a bisa, kada ken ta hasi su trabou asina bon ku e ta zona kampion. Mi kier un kualkier kantika, kualkier kantika di bosnan pa mi bai e siguiente segmento, si por? Dal, dal. Sí, adeki! Aruba, mi ta bai Cushina Magico aki awenochi for di Paradera, disfrutando di un ambiente masha dushi, un mes di magia di Pasco, nos ta kinan na Salinas, hunto cu Trabuco Gaiteros. Ban Cushina Magico ora bo ke, director, ya nos ta bek cu mucho mas ambiente. Awinochi nos ta bin kushiná algo leuk, pero pa hasié mas leuk nos a disidí di buska e famia Claus. Dus awe Santa Claus no por a bin, pero awe mi tin ku boso Mama Claus! Mama Claus Bon kon bai? nochi, bon nochi tur hende, bon nochi Jeffrey. Kon bai? Ami ta bon, tremendo. Mama Claus, ma ek sinti un elf. No worry. Bo a morena para gau? Bo ta mala mucha, bo ta mala mucha. Ok. I i ta kiba bini mama kutu? Anto, ki m'a trese for di Noordpool, m'a bin ku mi mesun webonan. Pasobra esakinan ta webonan spesial ku ta hasi e Kiko nos bai traha eigenlijk? Awor aki nos bai traha un bolo di pistacho. Wel, e ta bai traha e bolo di pistacho mas dushi. Pero awor mi tin un pregunta, na Noordpool no tin hopi galiña, toch? No, esakinan ta webo di pato. Ah, webo di pato, ma ke di gans? No, gans. Ja, gans ta otro webo e ta duna, pero esakinan ta di pato. Nos a come bolo di pistacho? No, mi nunca a come bolo di pistacho. Mi ta, mi ta experto den kibra webo si. Ah, ok, goed. Dus e, esey lo bay bon. Wat? Ah, pero cu dos man. Ma Cu dos man, no, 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 no. Bo ta experto mane cu. Bo tin cu hacié cu dos man, wak. Asina, bo ta kibr'é. Ah, ok. Dale. Mane, mane, mane roye. Roye? Bo sa roye? Roye cu ta firme? Oh, roodje. Roye ta, Si. roodje, roodje ta hacié cu un man, asina. Ah. Experto. No, pero ami tin ku wanta e webo bon, pasobra mi no ke pa e slip bai. Ah, ok. Ok? Hopi bon. Ok, nos a kaba di tira esei, awor ku nos ta koe e suku, nos ta bai traha un sponge cake. Bo yega tende di sponge cake? No, mi no sa sponge cake. Nos ta tira seis ons aden. Ok. Asina, nos ta tira un tiki di e vanilla di nos amigonan di Save More. Ja. Mesa pa e kita e smak di webo. Si. Alright, antes esei nos ta bai hinka den e mashin. Ah, ma kere mi ta batiel na man? No, e mashin ta batié pa bo. Oh. No, un djiski bo ta bati. Ami no ta bati nada? Si, un djiski. Ah, ok. Ok, asina. Ta bahé. Anto bo ta bahé keda asina keda. Goed zo. Si. Antes esaki ta bon. Olo! Ta por e webo no ta bai. No ta bati no? Si, bo no ta wak suku. Esaki si. Ah, asina bo ta bai. Asi, ah, ok. Asina ta bai, si. Ta di Arubiano e ta bai. Si, Arubiano. Como haci esaki, bo webonan ta room temperature. Ok. Tempo, No saca nan for di temperatura, frigidaire, no. pero Si laga bo bai nan. haci di biaha di frigidaire, e ta tarda hopi mas, dor ku ta friu i e no ta bai lanta manera ku e mester lanta. Ok. Ya? Ma mi kita mi bril un rato. Pa bo wak mihó? Pa mi wak mihó di serka, no? Ke ta pasa? Pa wak el a krese, no? Nos no a kita nada den dje. No, ku wak ku el a krese. Ay! Ok, ta Bo tin no ta esaki. wak ku el a krese? El a bon reis. El a reis manera mama Claus. Ok, loke nos ta hasi, nos ta pone e baki di bolo. Esaki nos ta pone un baki di bolo awe di ocho inch, pero si bo ke hasi un poco mas grandi, nos ta pone doble. Ok, nos ta lora e wax paper, ta pone mei, pone kinan, kòrta esaki, anto bo ta hik'é den dje. Wow! Di parti abou. No mester pone manteka No, nada no, pa no, e no. no plak. No, Ok. no. E bolo mes ta tin manteka tambe den dje. Ok. Awor kinado nos ta par'é. Ok. Mas delante bek ki bon? Kina, patras. Patras. Juist. Ok, wak esei kinan. El a bira manera un yoghurt. Juist, wak. Netjes. Netjes mes. Ok, awor akinan kiko nos mester hasi? Nos ta kere hariña, pero e hariña bo ta bai hal'é na man. Ok. Bo ta bai hasi na man, ke men? No bai bruto, gewoon bo ta bai fold. Ya? Ke men ta den ku mi ta tira, abo ta fold. Ami ta fold. Si. Asina ke nan wak. Anto si bo ta sefté tambe ta mas mihó otro. Asina, juist. Mi tine si, no? Wou, mama Claus. Si. Pasobra na kas mi tin ku traha kuki pa Santa Claus. Santa Claus ta gusta kuki. Ah, ok. Kuki ku lech. Tur dia, kuki, kuki, kuki. Tanten ku, sorry, mi ta korta. Tanten ku mama Claus ta sigui konta mi, mi ta pone esaki den microwave ora ta smel. Ok, ok. Ora, ora e kuki. Kuki. Tur dia e kier kome un par di kuki, ongeveer seis kuki ku su, ku su lech. Manteka, Ok. smel, anto nos ta bai tira e manteka pa. Nan mi kohe biaha. Alright. Ate. Manteka smel. Manteka smel. Manteka smel. Ok, awor mi ta bai tir'é pa bo, anto bo ta bati suave. Suave? Sigui suave. Suave. Ok. Suave. Asina, juist. Juist. Si tin ora mi bo tin ku manera bisa mi, pasobra ya dor di ku mi ta grandi mi ta gusta kos manera tin ora hasi di golpi. Si. Pero ora nan bisa mi suave mi por hasi wak. Ok, wak kla kaba. Anto mi laga mi permiti bo di di felicita bo pasobra no ta tur hende por hasi kos di bon. No! Si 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 si. Ok, e ora nos ta bashí aki. Bashí aki den. Juist. Wak e echt spongy, wak con e ta tin aire den djele. Si. Bo hasi un bon trabou si. Mi gusta e kos ei. Pasobra bo no ta wak ni crumbs nada. Wow. Wow. Tremendo. Tremendo, Bon student, no? Esaki nos tin ke pa 350 grado Fahrenheit pa mas o menos 20 minuut. 20 minuut. Ok, esaki ta bai den forno. Ya. Nos ta bai hasi un magia, Jeffrey. Pasobra mi ta kere ku e bolo ta kla. Ok. Dus nos ta bisa, Santa Claus, Santa Claus, digidin digidon. Digidin digidon. Ya, i wak Ki Oh! Kon Wow! bunita i dushi e la Wow! sali. Wow, mama Claus, bo. Mi ke sa mi tin ku buska bo hopi mas biaha. Si, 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 nos ta Bo bai tin ku traha bin traha ku mi hopi mas biaha. Reseta bo sta wak ariba, dus ta seis webo, seis kuchara granulá, seis ons di hariña blanku seftá, un ons di manteka gesmelt, loke ku bo hasi kaba wori, anto un kuchara di estrakt. Bibi directo for di Salina nos ta compaña bo awe cu Magia di Pasco nos di dos edicion y nos ta gradici abo semper cu ta compaña nos e bunita comentarionan y tur e saludosnan danki unda cu bo ta cu bo ta join nos awor aki nos ta gradici bo masho prime y awe na Salina ki rato aki rato coming soon nos ta mustra bo departamento di damas y caballeros que asina ta keda pendiente pero hunto cu mi colega Alison awe ta un bes mas pa recorda tur hende cu di nos campañanan nos tin dos ta going on Y abo tambe por participá, full famia, as a matter of fact, por participá den nos campaña pasobra nos ke haci tur famia feliz y contento e temporada akinan. Ta Alison, ban cuminsa cu e prome campaña. Mi ta bay cu e cara bunita. Sí, Xiomara, bon nochi televidentenan. E prome campaña cu nos tin e aña aki ta e cara bunita di magia. Y esaki ta e parti unda cu tur e participantenan cu ta gusta Make-up por partisipá den kampaña aki. Ku e kampaña aki e partisipantenan mester hasi dos tipo di look. E promé ta simple look, kual ta un look hopi simpel. Anto esaki yama tambe un soft glam look òf un i tambe un full glam look ku ta un look mas glamorous. Pero kon nan por partisipá? Nan tin ku inskribí? Kiko nan tin ku hasi, Alison? Oke, pa e e parti aki nan tin ku registrá i pa registrá nan tin ku manda nos un WhatsApp na nos number sinku nuebe shete bintitres bintitres. Esei so? Sí, nan ta djis manda nos un WhatsApp anto bisa ku nan kier partisipá den e kampaña aki, anto e ora ei nos lo tuma nan nòmber, nan fam i nan number. Te ki dia nan por ainda participá, dus pa pone nan nomber pa e cara bunita? Nan por te dia diesinco di november, paso e promé campaña ta bay tuma lugar riba un djaranson, cual ta dia dieseis di november. Ante e anochi aki nan tin cu demostra nan simple look y nan dia bintitres di november ta e glam e glam look. Esaki e ora ta saka e ganador di e soft glam y e glam glam mes ta saka e ganadornan. Si, dia 23 di november nos ta bay saka e ganador di e soft glam y e full glam look. Anto nos ke recorda bo ke ta facil pasobra tres hurado tin cu nan ta Hendenan bo sa, nan gusta make-up, make-up ta nan bida y nan ta super lief, bo no mester tin miedo, abo cu ta gusta haci tiktok, bo ta gusta music, tin ora e youtubers nan pasobra nan tin hende ta graba pone cona riba youtube, bo ta gusta e parti tutorial, abo mes cu ta wak nos e momentonan aki bo ta gusta e parti make-up, this is your moment, pasobra e premio, e premio pa e cara bunita ta esun mas atractivo ainda, Alison. Si, corecto, e premio lo ta en colaboracion cu Wow Cosmetica y na unda nan lo Gana un premio hopi atractivo. E premio akinan ta pa bo shop te cu bo cansa di make-up. Net su cos, shona. Anto esaki ta ideal pasobra si bo ta gusta make-up, this is your moment. Yes, this is your moment to shine. Anto mustra e bo talento, loke abo por haci. Tambe mi ke agrega cu muchanan, dus abou di diesocho aña tambe por participa, pero nan mester compaña cu un adulto. Nan mayornan mester approve esaki y nan mester bini cu adulto. Warda, pasobra mi no ta kla ainda. Nos tin un kampaña mas, e Prijs Mágiko. E Prijs Mágiko ta pa e hendenan ku ta gusta shòp i nan sa mas o ménos di produktonan. Nan sa kuantu un sapato ta kosta, un paña, un, nos ban pone un toaster. Awèl, prepará bo pasobra esei ta e premionan mes ku nos tin mustra bo, abo partisipá pasobra nos ta bai tin premionan fantástiko. Sí, pa e campaña aki e yama e Prijs Magico y esaki ta bay tuma lugar tur djabièrnè cuminsando otro siman djabièrnè dia diesun di november y aki e anochi aki nos ta bay mustra cinco producto di un lugar y esaki ta varia. Dus tur siman riba djabièrnè nos ta bay demostra cinco producto y tambe nos ta bay tin dos participante. Kon no ta inscribi tambe? Mesun kos? No, esaki ta diferente. Esaki ta mesun concepto cu e wega. Dus tur siman, cuminsando djaluna dia shete di di november riba nos pagina di Facebook nos ta bay pone un producto, un potret di un producto, anto ken cu ta por comment of kere kico nan ta Pensa ku e prijs ta. E prijs ta, korekto. Pero nan tin ku pone ei riba e ora? Kuantu nan ta pensa e produkto ei ta? Kuantu e kosta? Si, nos ta bai pone un potret, nos ta bai post un potret di un produkto, anto den e comment nan tin ku rei kiko nan ta kere e prijs ta, anto ku un randomizer nos ta bai Pek esun pek, si. Anto e ora nan ta bai pa e di dos tanda. Keme nan ta participá pa e di dos tanda e ora. So ya ba pa ba ba mas o menos tin e prijs korekto òf bo ta serka, anto e ora nan ta bai pek e ganador, anto di nan e ora ta bini e ora live den e show. Korekto, dus tur esnan ku ta serka di e premio a nan ta bai den e randomizer. Anto e randomizer lo kis dos partisipante pa djabièrnè anochi. Keme nan tin ku bini pa asina e ora nan tin partisipá live e ora. Korekto, si. Fantástiko. Elly, hopi danki, pero si tin hende ku tin pregunta ainda bo ke sa un tiki mas di nos kampañanan, bo por yama Telearuba tambe, sinku ocho sinku un mil, bo ta puntra pa Allison, bo ta puntra pa Edric, tambe ta amabel kla pa yuda bo. Duna bo tur, tur e preguntanan ku bo tini den bida puntra Edric tambe. Aki rato ora nos ta bek for di Salina, nos tin muchu mas pa bo. E curandero a desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé produkto i suplementonan natural pa komplementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi bisa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Well ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Abo tin un talento pa make-up? Wel, esaki ta bo oportunidad pa demostra con bunita bo ta make-up y haña e chens di gana premionan atractivo di Wow Cosmetica. Con pa participa ta masha facil. Manda nos un WhatsApp na 597 23 23 pa registra y lo bo tin e oportunidad di demostra den Magia di Pasco bo soft glam look cual ta un look simpel y full glam look cual ta un look mas glamuroso. Abo lo ta e cara bunita di magia? Biu directo for di Salina nos ta compaña bo esaki ta e momento cu nos damanan y cabayeronan ta ta spera pa wak kico tur ta e coleccion e temporada akinan. Tur nos coleccionnan ta nobo y especialmente pa e dianan di fiesta nos dilanti pa tur ocasion, pa tur e festividad, tur e fiestanan cu bo ta bay tini, nos ta bay bisti bo di pia te cabes. Anto p'esei Lisanne ta hunto cu mi asina nos cuminsa na departamento hopi gusta tambe by the way na Salina e hopi famoso cu ta e plus size. Claro, nos tin plus size y nos tin regular size cu nos ta pensa pa tur hende y nos tin un variacion hopi grandi cada siman awor aki te cu fin di december Salina ta hañando mercancia nobo me locual cu bo sta wak awe ta djis un sneak peek y ta bay bin hopi hopi mas. Nos ta momentonan ki nos ta laga bo wak, por ehempel nos tin blusanan pa tur ocasion, Lisanne, tanto nos tini pa e parti ora cu nos ta bisa semper nos damanan nos ke luci tur momento, tanto na trabao ehecutivo, bo kier algo mas casual of pa fiesta na e temporada akinan, nos tinel y atrobe plus size cu nos tini, nos ta keda haya e tur esakinan normalmente nos haya cada siman nos ta bole saca pasobra nan ta bay hopi lihe. Sí, e plus size nan ta bai hopi lihé, ta algo hopi gusta aki na Salina y semper nos tin un variacion hopi grandi, pañanan simpel, blusanan simpel cu dibuho, pero tambe mas otro siman padilanti nos ta bai cuminsa haña mas esunnan festivo cu yen di glitter, yen di payet tambe pa plus size. Nos no ta lubida plus size, anto nos tin regular size tambe, pero un djis nos ta mustra di e size. Di esei, pero plus size tin un variashon hopi hopi grandi i pa tur gusto tambe i na bon prijs. Claro, i nos ke pa bo wak tambe dianan di fiesta, nos tin caba un coleccion grandi, nos ta hayando mas, pero tambe coleccion akinan di plus size, bo ta wak tanto den jumpers, rompers, nos tini suitsnan, nos tini nos dressnan, i tur size, manera bo ta wak den plus size, pero sizenan Atrobe un tiki mas grandi bai te na atrobe esnan ku ta buskando algo mas ehekutivo, mas classy òf ke trendy pa tur edat tambe den plus size nos tin el. Esei ta simplemente pasobra nos kier pa full famia disfruta nan shopping kinan. E ta un eksperensia úniko Lisanne ora bo drenta Salina. Bo ta tur tur kos. Claro, tur tur kos manera nos ta konosí p'e pa ta un one stop shop pa tur kos pa hende muhé, hende hòmber, artíkulonan di kas, pero hende muhé tambe ta un sekshon hopi grandi ku nos tini aki na Salina Department Store i nos no ta laga yun hende afó. Manera mi a menshoná awor i nos tini regular size i plus size ku ta bai ku te ku tres X te ku kuater X tambe i den blusanan, den shimisnan, den jumpers, den karson, short, tur lokual ku bo por pensa i pa tur okashon tambe. Manera awor aki ta bai tin hopi Christmas dinners nan ta bai kuminsá Ta bai tini hopi family parties, birthdays, tur eseinan fin di aña. Nos tin kolekshon nobo tur siman ta yegando i asina tambe pa nos keda provide lokual ku nan ta kustumá di haña na Salina Department Store ku ta un variashon grandi i bon kalidat tambe. Klaro, i regular size tambe nos tini ya kaba esei Pa e temporada festivo bo ta wak nos dressnan, atrobe nos tin un variedad grandi, esnan cu ta gusta mas jumpersnan, rompersnan, nos tin tur caba den store, nos ta haya mas no, esey ta djis pa boso wak cu ya nos tin caba e coleccion festivo, un coleccion alegre, vibrante, cu hopi bling, hopi piedreria, bo ta wak hopi di parti di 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 ta bisa atrobe colornan metalico, bo ta colornan fel, pasobra esey ta loke ta domina, pero atrobe tur style, tur gusto, tur hende ta haya den e departamento di damas, esun cu mas mi gusta kinan, pasobra bo ta haya tur cos, pa tur gusto. Sí, pa tur gusto y manera mi a bisa nos ta pensa pa tur hende y tur budget tambe y tin ta bay tin hopi diferente ocasionnan awor aki den temporada di november, december, ke men si bo ta bayendo pa algo casual nos tin esey, blusanan casual, jeansnan, carsonnan, pero si bo ta bayendo pa algo mas elegante manera Christmas dinner, temporada di fin di aña tin asina hopi fiesta cu bo bo di cu pensa di van tevoren con bo ta planea bo outfitnan si no bo ta keda atras, pero shimisnan, Tur locual cu cu bo ta desea pa bo eventonan y pa bo gusto y pa bo size tambe nos tini aki na Salina Department Store y tambe locual cu bo ta wak aki tambe nos tin un variacion grandi na Marlies na Bugurui kimen si bo no por yega aki na Paradera bo por yega na Marlies tambe cu ta na Bugurui pa bo por aki nan nos ta djis dunando un sneak peek di locual cu tini pero corda cu tur siman nos ta haya mercancia nobo te cu fin di december pa asina nos por provide tur hende e locual cu nan mester y under one roof cu bon prijs tambe. Corda nos ta habri di djaluna pa djasabra di nuebe or pa shete or y tambe djadomingo di dies or pa dos or. Cual cu ta hopi importante tambe nos 20% di descuento riba tur articulo di cas, pero djis un rato pa bo wak e parti di lingerie tambe, nos no ta falta esaki, nos tine full equipa tur size tambe, Pasobra nos ke pa nos damanan sinti nan konfortabel, kaminda bo por shop atrobe na bo gusto, ku nos sales personal ku ta gewoon amazing, pasobra nan ta damanan tambe. Dus nos sa kon eksigente nos ta, anto nos ta pone hende ku asina hopi pasenshi i ku un amabilidat pa sirbi bo tambe akinan. Sí, asina mes. Salina ta konosí pa vários aña kaba pa duna bon service, pero tambe bon products di bon kalidat i na bon prijs pa tur gusto i pa tur hende eigenlijk. Aki Ami no por drenta aki den pasobra mi ta kuminsá piki i mi tata ta kuminsá zondra mi, pero esei ta lokual ku bo ta haña aki na Salina Department Store. Nos ta un one stop shop pa full famia i tambe nos no por lubida e parti di kabayero ku tin biaha e e señora, e mama tin ku kumpra pa e e kasá, pa e yu i tambe p'esei nos ta un one stop shop i nos ta konosí pa hopi tempu pa bo brinda Tur lokual ku bo mester pa un famia. I den sekshon di hòmber nos tin tur, tur, tur lokual ku bo mester. Nan tambe ta bai Christmas dinner, nan tin fiesta di trabou, eventonan, family parties. Nos tin tur lokual ku ta jeans, karson, t-shirt simpel. Camisa elegante, camisa simpel, tin hende ta gusta dress up y tin hende ta gusta algo casual. Nos tin esaki tambe na Salina Department Store y cu bon prijs. Y di berdad, ora cu nos ta papia di bon prijs y calidad, no, bo ta haya akinan un variedad tambe na Salina Department Store. Vooral e departamento di cabayero y pa tur edad, no, di e tieners bay te na e esun di mas grandi na cas, nos tin locual cu abo ta busca. Pa Tur tur ocasion den camisa na manga largo, manga cortico, nos ta hasta mix mix and match pa bo tambe si esey tambe ta e caso, shirtsnan tambe cu hopi biaha tambe pa regalo no, pasobra hopi bes nos ta haya e bo sa nos ta haya peticionnan kico bo ta cumpra regalo pa un hende, awel bin aki nan y bo sa ki mi ta gusta tambe e zapatonan pa e cabayero cuminsa di cats love Sandalia tur nos tini, anto full trendy fashion of esunnan mas bo ta bisa classy, nan kier algo gewoon classiek tambe nos tini akinan. Of bo ta un hende hopi trendy, un cabayero hopi trendy, nos tini ele tambe akinan pa bo pa asina bo tambe por bin haci bo compras Lisanne. Pasobra e ta sumamente atractivo tambe ora bo ta para bo auto un caminda anto bo por haci tur compras. Nos no pa un rato so pero bo ta keda hopi rato aki den pasobra ta pa full famia bo ta haci compras. Claro, pa full famia ta un one stop shop unda cu bo ta haña tur locual cu bo mester y pa hende homber tambe nos tin un variedad grandi tin biaha nan ta pensa ah no Salina ta articulo di cas y hende muher so pero nos ta corda riba hende homber tambe cu tini catsnan na granel pa tur ocasion si bo ta looking for something sporty si bo ta looking for something pa bay fiesta cune pa bisti everyday sandalia tur locual cu bo ta buscando pa hende homber nos tine y semper tin hende muher ta busca mas tanto pa hende homber dus nos ta haciende mas facil pa asina por shop pa full famia na un luga y na bon prijs aki na Paradera corda cu nos ta habri di djaluna te cu djasabra di nuebe or pa shete or non stop y tambe djadomingo si bo no por pasa den siman di dies or pa dos or. Fantastico e wak. Variedad masha grandi mes den diferente ketsnan, sandalia, e underwear pa nan, camisanan individual. Si bo kier tambe nos tin esunnan cu ta bin cla caba tambe. No haci mi por saca uno asina ki mi mustra bo. Esaki nan ta bini wak den nan presentacion di nan caha ke men ta dislor esaki pa regalo, ta cla tambe. Pasobra si bo mester un regalo den pura, Pasa akinan pero wak nos camisanan super trendy y fashion cu bo ta haya akinan na Salina. Ami ta keda encanta pasobra manera cu Lisanne a menciona hopi bes ta nos damanan ta haci shopping no, compras pa e fosa e rey di cas y e prins tambe ke men nos ta varie nos ta haci variedad grandi no pa asina nos por cumpra mas. Bo ta spar tambe den kartera. Aki na na Salina nos ta konosí pa hopi aña ku nos ta e departamento pa famianan grandi i chikitu Lisanne. I ta p'esei hopi hende pa hopi aña no ta bai un kaminda. Ta kinan nan ta bin pasobra nan sa ku ta konan duradero di kalidat bo ta haya. Klaro, esei Salina ta konosí p'e i nos ta kontento pa por sigui brinda nos klientenan e servisio i produktonan tambe ku nan ta buskando. Ki men pasa serka nos, nos ta abri di djaluna pa djasabra nuebe or pa shete or i tambe dies or pa dos or. I kòrda ku lokual ku boso ta wak awor aki ta djis un sneak peek. Tur siman nos ta hañando merkansia nobo pa asina bo por enjoy di e temporada di fin di aña. Kere mi, kada siman bo drenta aki den, bo ta hasi otro kompras, pasobra ta bale la pena. Nos ta pasa pa Ivo ku muchu mas ambiente parti pafó di Salina. Sí claro, ambiente tin cu sigui, ta pesey nos tey aki parti pafó pa sigui trece ambiente den bo hogar televidente. Awe djabièrnè nochi ta djabièrnè fin di siman, ke men bo ke un programa yená cu energia positivo, yená cu musica, ambiente pa alegrá bo anochi, corecto? Ta pesey mes Magia di Pasco tey y parti pafó nos tin Trabucos, gaiteros hunto cu nos pa sigui presenta un par di tema, m'a comprende cu nan ke bisa algo prome ke siguiente cancion, ken tin bis'é? Sí, ta pasa dilanti un rato asina aki? Zuliano se llama. Ok, Aquel Zuliano, right? Rubén. No, Marco. Ah, bonochi. Ah, un biaha mas. Eh, dor ke e fallecimiento de nos amigo Rubén Scorpio Garcia, nos kier manda palabra de condolencia a henter famia di Rubén y Aruba henter. Y nos tin e tema promocional cu nan ta bisa mi cu nos ta scuche. E tema promocional di Trabuco Gaitero ta yama Mi Dushi Mama, Nos Dushi Mama, pa canta pa Gabriela Grosendey y compaña cu Trabuco Gaitero. Asi cu apoye e talento musical Rubiano. Masha bon. Masha danki. Ora y si, awor aki si, televidente, nos ta cla pa bay scucha Trabuco Gaiteros awenochi for di Salinas Department Store djabièrnè nochi den Paradera. Hopi tráfiko riba kaminda ki nan na nèt na e rotonde, masha hopi outo ta bai riba bin abou, tur ta mira e ambiente di fin di aña ku nos ta buta parti pafó. Aruba, ata aki, Trabuco Gaiteros! Fresca está la madrugada y en la aurora maracucha una inmensa voz se escucha. Es el barco que en parranda, cantando sus gaitas anda, deleitando a quien lo escucha. Fresca está la madrugada y en la aurora maracucha una inmensa voz se escucha. Es el bardo que en parranda, cantando sus gaitas anda, deleitando a quien lo escucha. En la bruma resplandece Maracaibo cuando duerme, y taciturna desprende el aroma de su arcano. Cuando grande emerge la imagen de aquel zuliano, en la aurora se agiganta. Despierta y se estremece la ciudad del sol amada, cuando la voz adorada de aquel bardo que le canta, orgulloso se levanta y a su terruño le ofrece corazón en la mano. La luz nace en la mañana, interrumpe mi el ensueño, la voz creo que fue un sueño, pero hay un misterio grato, dejo olvidado su cuatro debajo de mi ventana. La luz nace en la mañana, interrumpe mi el ensueño, la voz creo que fue un sueño, pero hay un misterio grato, dejo olvidado su cuatro debajo de mi ventana. En la bruma resplandece Maracaibo cuando duerme, y taciturna desprende el aroma de su arcano. Cuando grande emerge la imagen de aquel zuliano, en la aurora se agiganta. Despierta y se estremece la ciudad del sol amada, cuando la voz adorada de aquel bardo que le canta, y orgulloso se levanta y a su terruño le ofrece su corazón en la mano. Con rumbo firme al ocaso, proyecta el sol su agonía, la luz se apaga y el día muere vagando cual duende, de nuevo la ciudad duerme, con el bardo en su regazo, con rumbo firme al ocaso, proyecta el sol su agonía, la luz se apaga y el día muere vagando cual duende, de nuevo la ciudad duerme, con el bardo en su regazo. En la bruma resplandece Maracaibo cuando duerme, y taciturna desprende el aroma de su arcano. Cuando no migrante emerge la imagen de aquel zuliano, que en la aurora se agiganta. Despierta y se estremece la ciudad del sol amada, cuando la voz adorada de aquel bardo que le canta, y orgulloso se levanta y a su terruño le ofrece su corazón en la mano. Eso! E aplauso, e aplauso ey pa Trabuco hunto cu nos awe nochi. Bunita, no? Zona masha bunita mes. Den pantaya abou bo ta mira e number di telefon televidente si bo ke busca nan pa bo Christmas dinner, pa un celebracion cu bo tin na bo cas, na bo compania. E number di telefon di Trabuco Gaiteros ta para parti abou. Keremi cu nan lo bo sa duna un tremendo presentacion. Ami bo sa cua cancion mi ta Mi mi kier scucha di bosnan, mi sa si bosnan conoce Sin Rincon di, si? Boso tine? Boso por e? Sí? Ok, ok, ok. Nos ta bai haye aki rato, televidente. Esei ta ègt un kansion ku awenochi mi ke skucha, pero den e konstelashon aki, kon nan nan ta toka e e e gaita, nos ta bisa e gaita zuliano, ta? Mi ta bisa e bon? E gaita, gaita zuliano, korekto. Dus keda bo pendiente, ki rato nos ta bai haya e kansion einan Sin Rencor. Di ke ta ta, Sin Rencor? Prome cu Sin Rencor nos tin Aquel Zuliano. Aquel Zuliano, ok, great, super. E ora ei nos ta bai televidente, nos tin un seccion hopi special cu awor a traha pa nos awe nochi y tambe pa bo televidente. E ta un seccion di bela pero traha cu pool noodles. Un masha interesante mes. Nos kier pa bo wak e, disfruta di dje y y kisas bo por siña tambe for di tur nos seccionnan aki cu ta do it yourself. Ata aki bela pero traha di pool noodles. Wak e. Pool noodle ta un fom ku bo por hasi diferente aktividat i tambe por traha diferente dekorashon kuné. Aki por mira kon pa traha belanan di pool noodle. Esaki ta un otro dekorashon ku ta hopi fásil pa traha i tambe ekonómiko. Pa por traha e dekorashon aki bo ta bai tin mester di pool noodle i esaki bo ta kòrt'é den diferente tamaño. E tamañonan di e bela ta dependé di bo gusto. Den e video, seis pida di pool noodle a wòrdu kòrtá. Pa e parti di e bela por usa bela artifisial. Kòrta e parti ariba di e pool noodle. Saka e foam pa krea un sírkulo pa agregá e bela artifisial. Pa e otro stap, bo ta bai tin mester di foam di glitter. Simplemente lora e foam di glitter rònt di e pool noodle i kòrta esaki a base di e tamaño di e pool noodle. Agrega hot glue na e parti patras di e foam di glitter i despues lora e foam di glitter rònt di e pool noodle i warda pa esaki seka. E proseso aki ta wòrdu hasi pa tur e otro belanan. Kòrta un sírkulo for di e foam di e glitter i pone esaki rònt di e bela artifisial. Pa e parti aki pega tur e belanan huntu òf tambe por laga nan individual. Na e parti ariba di e bela por usa hot glue pa krea un aparensia di belanan ku a smelt. E parti aki ta perfecto pa tapa partinan na unda cu e pool noodle ainda ta mustra. sekshonnan interesante televidente ku abo na kas por siña hopi di dje i kisas hasi ku famia kompleto, no? E bia aki nos a presentá e bela pero traha ku pool noodles. Nos ta bai kontinuá ku mas un siguiente sekshon ku nos televidentenan ta gusta masha hopi mes ku nos a bin kuné un bia mas e aña aki ta e sekshon di Bèk den Tempo kaminda ku nos ta presentá un gaita, un solista, un kantante ku a presentá den Magia di Pasko pero Hopi tempu pasá i nos a tres'é bèk den nos edishonnan nobo. Ta p'esei mes Bèk den Tempu t'ei un biaha mas e aña akí i nos kier a present'é awor akí pa nos televidentenan. Hopi di e kantantenan akí, gaitanan, no ta ni eksistí mas. Por ta tempu bo tabata mucha bo a kanta den Magia di Pasku i òf na Telearuba i nos ta tres'é bèk pa bo. Ata akí nos Bèk den Tempu pa awe. Babim babai, babim babai, Pasco, una bota bai, diskeda aki un tiki mas, Miguel sigui celebra. Babim babai, babim babai, Pasco, una bota bai, diskeda aki un tiki mas, Miguel sigui celebra. Miguel sigui celebra. Pasco bo no bai. Pasco bo no bai. Mi ke sigui celebra. Ai, mi ke sigui celebra. Pasco bo no bai. Pasco bo no bai. Mi ke sigui celebra. Na september ya mi ta kla pa kuminsá dekorá. Na oktober ya mi ta pensa riba e kuminda bebidanan. Na november tur lus ta sende bunita den mi kurá. I december ya mas ku kla, kla pa mi celebra. Bo sa ku mi ta gosa bo, bo ta trese felisidat. Mi no ke wak un otro aña, bo ta bolbe un biaha mas. Bo sa ku mi ta gosa bo, bo ta trese felisidat. Mi no ke wak un otro aña, bo ta bolbe un biaha mas. Babin babai, babin babai, Pasko, unda bo ta bai? Diskeda aki un tiki mas, mi ke sigui selebrá. Babin babai, babin babai, Pasko, unda bo ta bai? Diskeda aki un tiki mas, mi ke sigui selebrá. Mi ke sigui selebrá. Pasko bo no bai. Pasko bo no bai. Mi ke sigui selebrá. Ai, mi ke sigui selebrá. Pasko bo no bai. Pasko bo no bai. Mi ke sigui selebrá. Babin babai, babin babai, Pasko, unda bo ta bai? Diskeda aki un tiki mas, mi ke sigui selebrá. Babin babai, babin babai, Pasko, unda bo ta bai? Diskeda aki un tiki mas, mi ke sigui selebrá. Mi ke sigui selebrá. Pasko bo no bai. Pasko bo no bai. Mi ke sigui selebrá. Ai, mi ke sigui selebrá. Pasko bo no bai. Pasko bo no bai. Mi ke sigui selebrá. Ai mi dushi temporada keda aki un tiki mas. Keda ku mi un poko mas largo mi ke haya bo falta mas. Ai mi dushi temporada keda aki un tiki mas. Keda ku mi un poko mas largo mi ke haya bo falta mas. Babin babai, babin babai, Pasko, unda bo ta bai? Diskeda aki un tiki mas mi ke sigui selebrá. Babin babai, babin babai, Pasko, unda bo ta bai? Diskeda aki un tiki mas mi ke sigui selebrá. Mi ke sigui selebrá. Pasko bo no bai. Pasko bo no bai. Mi ke sigui selebrá. Ai, mi ke sigui selebrá. Pasko bo no bai. Pasko bo no bai. Mi ke sigui selebrá. Momentonan aki nos ta bek for di Salinas. Aki ta e momento cu mas ami cu Lisanne gusta. Paso e ta e mundo di sapato cu nos gusta. Cua dama no ta gusta sapato? Bisa mi berdad cuanto hende tin hopi par di sapato den auto so hinca? Cua, no mi ta conta cuanto Lisanne tin den su auto, pero tin hopi sapato. Dimas, demasiado, pero nos mester outfit pa cada look, ora nos bai sali, ora nos bai movies, ora nos bai dinner, ora nos ta cana na cas, dus tur esena nos mester. Dus aki na Salina Department Store nos tin un variacion hopi grandi y no corda cu nos ta pensa riba tur tur hende, dus si bo ta buscando algo plat, algo confortabel, nos tine, y si bo ta buscando algo un tiki mas cu hilchi pa bai sali, hilchi fini, hilchi diki, tambe nos tinele y den variacionnan di color hopi hopi grandi, ke men Si bo ta buscando the classic black and white nos tine pero tambe colornan fel mane cora, burgundy, blauw, geel tur eseinan nos tini pa match e outfit cu cu bo mester. Y e bling no ta falta no pasobra esaki ta e temporada di bling saca tur e coleccion cu bo tin di bling y si bo no tini y si nan a bira bieu pasa akinan nos ta yuda bo escoge e sapato ideal e comodo pasobra bo tin cu sinti bo mes comodo cune na moda y tambe duradero y by the way nos prijsnan ta asina bon cu garantisa bo ta hiba dos tres par di zapato. Ama hiba tres caba anto mi di cu hiba tres mas pero esey ta e parti nice di ta pa bo bin salina bo ta haya tur locual cu bo mester e zapato pa match bo outfit y tambe na bo gusto tambe si bo ta buscando algo plat manera cu nos a menciona bo ta hayele si bo ta buscando algo pa bay sali cune pa wanta bo tambe pa e ta confortabel na bo pia Tambe nos tin el'e aki na Salina Department Store y cu bon prijs tambe. Y corda tur locual cu bo a wak aki na Salina Department Store, nos tin un variacion tambe grandi na Marley's Fashion Center cu bo ta haya na Bugurui. Keme si bo no por yega aki na Paradera, bo por yega na Bugurui tambe pa asina haya un coleccion grandi di zapatonan y na bon prijs. I bo sa ku si e kabayero no kier baha ku bo, no ta problema. Nos tin stulnan pa nan sinta warda nos chèk nos sapatonan. Ke men, no ta un problema akinan, nos ta duna bo un smile, nos ta yuda bo i nos tin size chikitu bai ta esun mas mas grandi. Pesnan ku hopi biaha ta pensa ku size ta un problema, no seka nos, pasobra nos tin tur size akinan. Ke men, no preokupa bo p'esei, djis bini, Yega akinan, laga nos yuda bo buska e sapato ideal ku abo ta buskando i kómodo i atrobe duradero. Ta p'esei nos ta konosí hopi aña pa nos sapatonan ku ta tremendísimo den kalidat i tambe den estilo, pasobra kada siman nos ta sakando merkansia nobo. Kòrda bon, no, nos tin un warehouse basta grandi, sho nos ta wara nan i kada siman nos ta saka bastante. Esei ta lokual ku Realmente nos ke pa abo bin wak tur siman un kolekshon diferente. Ta p'esei kada siman ora ku nos damanan drenta salina bo tin ku wak nos sali ku un kaha, dos kaha, tres kaha di sapato pasobra tur siman tin algo nobo shonnan. P'esei kabayeronan tene piedat di nos pasobra nos no por yuda. Esaki ta algo indispensabel, nos nos no por yuda. E e nos adikshon di sapato shonnan pasobra kidanan e sapatonan ta asina komodo I asina na moda ku kada temporada nos mester, ami mester anto, manera Lisandra bisa, nos mester sapato. Nos no por biba sin sapato. Nos no por biba sin sapato pasobra nos tin tanto looksnan, nos no kabi kumpra nos jeans, nos shimis, nos jumpersnan i nos mester kombin'el ku un sapato. E ora ei akinan bo por haña tur kos under one roof na Salina Department Store. Kòrda ku nos ta habrí di djaluna pa djasabra di nuebe or pa shete or nònstòp i tambe djadumingu dies or pa dos or. I manera ku Xiomara a menshoná i tambe nos a menshoná tambe ku kada siman nos ta hañando merkansia nobo pa temporada di fin di aña, kimen lokual ku bo ta wak awor aki ta djis un sneak peek pasobra hopi mas ta biniendo, ya merkansia a yega kaba, kimen pasa na Salina Department Store di djaluna pa djasabra dies or pa shete or, nuebe or pa shete or, sorry ya mas si fout kaba, nuebe or pa shete or nonstop i tambe djadumingu dies or pa dos or. Bo ke strafo bo prem un tiki mas, bo ke p'e bin mas tempran. Prem no ta mind keda Prem ta esaki ta su luga Prem ta stima Salina y si por keda ki nan binticuatro shete e lo hacié pero esey tambe nos ta conoci p'e pa duna servicio y tambe bon productonan di bon calidad y cu bon prijs tambe. Nos ke pa abo bo bishita ta uno placentero, agradabel cu bo ta feliz ora cu bo ta yega akinan caminda cu nos tin variedad atrobe den ketsnan mi ta bolbe menciona pa tur tur ocasion nos tin sandalia nos tin slof atrobe nos tin di e pia mas. mas chikito bai te esun di mas grandi y un variedad pasobra nos sa cu tur hende tin un gusto, tur hende ta diferente, un hende no ta gusta e mesun cona, anto p'esey tambe nos ta duna bo hopi opcion. E ta importante pa sa cu bo no ta mara na un, dos, tres model, pero hopi nos tini, ke me ora bo yega, laga nos yuda bo, nos ta hiba bo di biaha na full e departamento di sapato, cu por cierto, tin sapato, ami tin sapato di kinan di Salina tres, cuatro aña, duro duro shona, pasobra e sapato ta stabil, e ta, e ta gewoonweg impresionante e calidad cu bosonan ta trece y na un bon prijs. Sí, y tambe nos ta pensa pa tur ocasion tambe, Dus nos tin ni slof, nos tin sandalia, nos tin kèts, si bo mester algu pa bai beach kuné, si bo mester algu pa bai kana kuné tambe, algu comfortable den bo everyday life, tambe nos tini aki na Salina Department Store, ke men pasa serka nos, nos ta un one stop shop pa full famia, pa hende muhé, hende hòmber, muchanan tambe nos tini variashon grandi ku nos ta bai mustra un djis tambe di sapato i paña, pero tambe nos no por lubida e tasnan, e accessoriesnan Pa e e outfit y sapato cu nos a cabe busca, aki na Salina nos tin variedad sumamente grandi di tasnan chikito, handbagsnan, esunnan mas grandi, si bo ke store mas cos den djele y tambe si bo mester algo pa bay sali cune p'e temporada di fiesta of algo pa bo bisti den bo everyday wear, nos tin di aki na Salina Department Store. Y tur style di sa di di tas pa combina cu bo sapato, bo sa esey ta bedoeling tambe nos tin ne, mescos cu faha etcetera nos tin tur cos akinan. Pero si bo tira un bista bo tin un variedad grandi pa tur pero tur gusto akinan tur edad tur hende nos ta yuda ta pasobra nos kier pa abo sali contento nos kier wak bo bek akinan nos kier bo regresa y bo conta nos bo experiencia di shopping cu ta uno importante. Pero mas den ketsnan pa hopi di esnan cu ta gusta kets Awendia kèts no ta djis pa bo bisti el, Elisan. Kèts tin un funshon bo por bisa kasi daily den bo bida pasobra hopi bes bo ta up and go, bo ta running all the time y mayoria hende bo tur tur edad ta buska un bon kèts. No, bo mester un bon kèts vooral si bo ta riba bo pia constant pa trabou. Ami mes awor aki prome mi tabata bisti sandalia, sapato halto, awor aki mi mester a switch pa kèts dor ku nos ta riba nos pia ocho pa dies ora Y bo mester algo confortabel, duradero, pero tambe nice pa match bo outfit. Ke men nos tin colornan, un variedad grandi di colornan. Si bo ta buscando the classic black and white nos tini, si bo ta buscando algo colorido, algo mas fel, nos tinele. Y e ta hopi confortabel tambe pa asina bo por usa den bo everyday wear. Claro, y awoki tambe ta momento cu nos ta bay mustra bo departamento di mucha, paso tambe nos ke pa nos muchanan, cu by the way ta e center na cas, e centro di atencion di nos casnan tambe, nos muchanan den tur hogar bo tin un mucha of mas cu uno, y nos kier complace nan tambe, hopi bes nos ta bin cu e muchanan kinan, anto bo sa cu e parti leuk ta cu nan mes ta escoge tambe kico nan kier, no? So muchanan awendia nan mes ta, nan tambe sa kico mas o menos nan kier shop. Sí, nan sa kiko nan ke shop, kimen ora nan drenta, mami ta bai den su sekshon, papi ta bai den su sekshon i e muchanan ta bin den nan sekshon i nan por kis gewoon na nan trankilidat lokual ku nan ta deseá. Awor ki nan ke match ku mami tambe, tambe nos tin esei, pero tambe nos tin diferente variedat grandi lokual ta shimis, short, jeans, lokual ku nan mester pa selebrá e temporada di fin di aña tambe. Esei ta hopi importante pa nos tin un variedad tambe den locual cu ta e parti di sapato. Wanneer bo sta wak, ainda nos ta mustra bo un parti tambe di e coleccion di nos sapatonan pa damas cu ainda nos tin. Y bo sa, loke ta impresionante, Lisanne, ta e departamento vooral di sapato pa damas con grandi amplio esaki ta, pasobra nos tini masha hopi sapato mes. Y ta pesey awe nos ta mustra bo un biaha mas P'e damasnan tambe prome ku nos pasa pa departamento di nos chikitinnan, kaminda ku abo por hasi bo kompras ampliamente akinan no lubida di nos 20% di deskuento ku nos tin di riba tur artikulo pa pa kas, kaminda ku nos ta ofresé bo un variedat enorme i yega akinan pasobra nos kolekshon di sapato a kaba di bira esun di mas grandi bo por bisa, nos warehouse ta yen yen i ta p'esei mes nos ta purbando tambe di mustra bo un parti chikito Lisan. Nos no por mustra tur hende tur cos, so nos mester hopi mas ora, pasobra Salina ta asina grandi cu nos mester hopi mas programa pa mustra tur locual cu nos tene. Sí, pero nos tin un programa dia 30 tambe ke men no mes auto n'esey, locual cu bo sa wak awor aki, cora cu mi a informa cu cada siman nos ta hañando mercancia nobo ke men dia 30 cu nos tin show atrobe boso lo bole wak otro mercancia y tambe corda cu nos ta un one stop shop pa famia henter, pa mami, papi y e yunan tambe, nos no por laga afo y nos ta habri di dies or, di bo ta cuminsa dies or, mi ta kere mi ta mi ta kere nuebe or ta mucho trampan pa nos cuminsa. santo, pero mi kier hal'é pa 10 or, pero nos mester approval di Kamal promé. Pero 10 or pa 2 or nos ta habri djadumingu i den siman 9 or pa 7 or non-stop. Ke bo no por faya. I si akaso bo tin pregunta, nos tin nos Facebook page tambe, no, Lisanne? Si, nos Facebook page tambe, ku nos ta update lokual ku nos ta haña nobo i tambe nos orarionan ku ta bai bira mas largu den temporada di fin di aña tambe. Anto bo sa mi ta bon wak e sapato i muchanan pasobra nan ta asina cute, nan ta un par di sapato di princesas nan anto ora ku bo drenta aki den, Lisanne, bo ta haña un variedat masha grandi pa mucha muhé, mucha hòmber, pero nos ta purba, nos ta purba awor aki mustra bo den e departamento di nos muchanan kiko tur ta e eksperensia pa nos muchanan, pasobra nan tambe nan ta sinti nan bo sa gosa ku nan por baha shop i nan tambe tin di bisa no, pasobra nan tambe awendia muchanan ta poko eksigente tambe, nan tambe ta wak, nan ta bisa no mi ke bisti manera tal, mi kier ta manera un prinses, depende no, of e otro esunnan chikito ta bisa ey ami kier mustra manera papi, ami ke mi ke bisti manera papi, tambe por, pasobra nos ta nos ta hasiel e posibel. Si, esei ta sigur i tambe nos no ta focus riba mucha muhé so, pasobra nan ta pensa mucha muhé so ke bisti, nos ta focus riba mucha hòmber tambe ke men kèts, lokual ku bo mester pa e mucha hòmbernan tambe nos tin, pero pa mucha muhé nos tin di everyday wear, si awor aki nan ta kuminsá ku nan tin Christmas dinner na skol tambe, i tur eseinan nos tin di pa kada okashon nos tin e sapato, nos tin e blusa, nos tin e t-shirt, nos tin e shimis, nos tin whatever e mucha mester pa kombiná su outfit tambe nos tini. I ta hasiel mas fásil pa mami ku papi tambe bin shop serka nos, pasobra nan sa ku nan ta haña algu pa nan yu di biaha. Ke men bo no tin ku bai muchu leu, tin un amplio parking spot, nos ta habri di 9 or pa 7 or i djadumingu 10 or pa 2 or. Ke men bo por pasa serka nos, nos ta situá na Paradera, pero si bo no por pasa na Paradera, tambe nos tin Marlies na Bugurui, ku lokual ku bo ta wak akinan bo por haña algu similar tambe na Marlies i kada siman nos ta hañando merkansia nobo pa asina tur hende por haña lokual ku nan ta buskando pa kada okashon ku nan ta buskando i na un preis sumamente sumamente nètjes. I atrobe pa e dianan di fiesta manera Lisanne a kai menshoná, pa nos prinseshanan nos tini tur lokual ku ta nos bistinan kaba, nos ta hayando mas, pero bo ta wak ku nan ta gewoon super cute. I esaki ta lokual ku nos ta trese, paso nos muchanan tambe meresé bisti na moda, nan tambe mester ta fashion, meskos mami ta fashion, nan tambe, pero na un manera ègt cute. Anto esaki ta parti di nos kolekshon nobo, nos ta hayando mas kolekshon nobo ku e simannan ku ta drenta akinan, pero atrobe nos ke a mustra bo den un rato asina aki kiko tur abo por hasi akinan. Bo ta baha shop ku full famia, si abo ta e kabes di kas, no ta ami meta shop e muchanan tambe, wèl yega shownan, pasobra nos por asta hasi posibel yuda bo si bo tin un mix and match aki den, tantu pa e chikitin ku bo tin na kas, dus e mucha hòmber komo e mucha muhé, nos tin e kolekshon akinan i bo ta wak asta asesorio nos tambe ta mix and match pa e muchanan pasobra nan ta gusta masha hopi mento. Wak, djis promé ku nos e parti akinan ku nos ke mustra bo e sapatonan full ku bling. I muchanan ta bira loko rònt drenta keden. Nan ta bira loko, nan ta bai ku dos, tres i mami ta man na kabes. Pero esei no ta un problema pasobra nos tin preisnan sumamente nètjes tambe ke men bo por bin shop haña tur lokual ku bo mester pa muchanan tambe. Anto pa e mucha hòmbernan, wak, ora mi ta bisa ku nan ke bisti manera papi, ta posibel, wak e kamisanan yu, yesa. Nan ta tira aki den nan, dus nos ta pone nan asina aki, muchanan ta sali, nan ta bisa, bisti ban pa bai. Pasobra e muchanan aki ta, ey, bo sa mi ta haya hopi great ku diseñadornan di paña di mucha ta hasi el asina fashion pa mucha hòmbernan tambe. Nan ta hasi el leuk, pasobra e muchanan tambe nan ta wak mami ku papi bisti, nan tambe kier ta den moda i awor e generashon nobo nan no por keda atras. Ke men aki na Salina Department Store nos tin un variedat hopi grandi pa muchanan tambe i si bo no por yega Paradera bo por yega na Bugurui tambe na Marlies pa wak lokual ku bo a wak awe bo por haña einan tambe i kòrda kada siman nos ta hañando merkansia nobo ke men no miss out nos ta habri di nuebe or pa shete or non stop i djadumingu 10 or pa 2 or. Mira, awor bo yega paso ami sa ku e merkansia kinan Hm, e ta bai rápido rápido manera mañan mes. Pero Liz, danki pa asina nos a tira un rekorido asina aki den e departamento di mucha. Hopi great mes i nos ke invitá bo un bes mas bin hasi bo kompras pasobra esaki ta e momento. Spar den e kartera i hasi tur hende den famia kontentu. I na e momento aki nos ta pasa pa Ivo i aki rato nos tin muchu mas pa bo. Danki Xiomara. Bo sa den e temporada di fin di aña ku nos ta den awor aki, magia di Pasco, e bolo no por falta. Bolo ta hopi importante. Ora bo kabi kome bo tin un bon dessert, un bon bolo. Tin diferente bolo ku bo por prepará pa e temporada di fin di aña. Hopi hende ta preferá bolo di pruim, bolo di kashupete, un bolo di manteka normal. Ta p'esei mes bolo ta un parti importante den bo reseta pa fin di aña. No solamente ayaka, no solamente ham, Pero e bolo tambe ta hopi importante. Ta p'esei awenochi den nos kushina nos a presentá un bolo pa nos televidentenan. Ta bon pa bo wak e, pa bo haya ideanan kon abo tambe por prepará pa e temporada aki di fin di aña pa bo tin bo sa e e kompleto. No solamente bo yaka bo ham, pero e pida bolo pa bo disfrutá di dje. Mi favorito ta kashupete. Di bo? Ki bolo bo gusta? Abo gusta banana? Shomara ta gusta e bolo di banana. Ami gusta kashupete. Ban wak ki bolo? Abo ta gusta kashupete? Ami ta gusta kashupete. Abo a bisa ami ku bo gusta? Banana. Banana. Ke men, Shomara gusta banana, ami gusta bolo di kashupete. Nos ta bai awor aki un rato pa wak ki bolo tin prepará den nos kushina. Awor ki nan bo ta kohe e paki di instant E puding? Aha. Ok. E puding berde, e groene, Ok. groene, groene puding. Groene pudding. Un paki i mei. Ok. E ta bira echt Pasco-achtig zo, hè? Ora e ta berde. P'esei mi ta idea. Imagina bo ta bin celebra bo Pasco anto nan grandi Pasco. Klopt niet. Esaki ta un mitar saco. Mitar saco. Ok. Nos wak. Un tiki No, mas. un tiki mas. Ja. Correcto. Enton nos ta coge un tiki di awa. Esaki mi ta bay cas cune yo. Esey si, bo ward'é. Si, mi por ward'é. Ward'é pa, ward'é pa elfnan. Si, si, si. Ta coge esun di awa. Esun di awa. Basha un tiki awa den dje. Tiki. Awor ki nan, kiko nos ta proba mi haci? Sa mi hou, pasobra mi ta custumbra cu hou. Ok. Hou. Ok, wak. Bo ta drei un tiki mas awa. Tiki mas Tiki mas awa. awa. Tiki mas awa, mas, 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 ya. Ei, mi yahoo! Yahoo! Ho, ho, ho! Ho, ho. Wak, esaki, e ta supos di bira asina ki nan, puding stijf. Stijf. Anto esaki ta bai hasi Moli bek. Moli bek. Ya? Ok. E ta holi dushi si? Si, e ta holi lekker, no? Ya. Ok. Ta tira bon, tariche. Ja. Sta kla. Bam te. Sin ke den machine pa bo? Bo ke men kere pa bo? Si, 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 Bo si. mes ke den ke Mi machine? ma, anto ami ta, ami ta sende e boton. Ah, ai. Am sinti e rato sin. Semper na kuminsamentu ta bon pa kuminsá un tiki abou pa e esei pasa. Ok. Kiko nos ta hasi? Nos ta tira un tiki di ekstrakto di pistacho. Ok. Dos kòp. Dos di e tapa. Uno. Dos. Juist. Mayoria hende loke nan ta hasi nan ta nan ta tira color berde tambe pero mi ami no ta gusta haci'e pasobra e ta kita e e e bonites di e bolo. Esaki ta haci'e berde pero e ta duna e smaak ta. Wat? Casi kla kau. Sa? Juist. Ata mama Claus sa? Abi ta corta un, mama, mama Claus ta corta e otro. Jesus e Ok, berdad? nos ta parti den tres. Prome ta bai. Anto bo ta keda draai. Ah, bo tin cu draai e. Si. Ok. Anto, djina, bo, bo mano mester move. Bo ta gewoon laga e, e, e cuchu mes keda, keda move pa bo. Wak, wak. Goed. Dan. Oh gosh. Ok. Bo no ta rabia cu mi si si e bolo ta bai? No, no worry, ta Mi sabi. Con, wante kinan? Sa, einan, yep. Anto wante kinan? Anto kico? Con sa sa, ora cu e cuchu drenta paden, Bo ta draai. Yes, asina. Draai. Ta bai si. Pero ta, ta abo ta rege, men ta, ta bo bolo ta. Mañana ta Santa Claus ta, ta, ta abo ta sundra. Si. No, Santa Claus nunca ta sundra mi no. Ora cu nos ta coge spatula, ya? Di andere. Pero prome cu nos coge spatula, nos ta bay chop e pistacho. Pistacho. E mester keda cu e forma normal. Oh, mama Claus ta links, no? Ah, ok. Pero no, mi sa cu cua banda, laga mi purba tur dos banda. Pero segun mi ama wak bo ta asesina. Sa, bo ta bai riba dje, bo ta kohe pun, hise, hise tene punta bin bek abou, wak? Hise tene punta bin bek abou, asina. Asina aki nan, y ora nos por traha. Nos ta coge spatula, mi ta haci uno, Mama Claus ta haci otro. Ok? Ok. Nos ta tira, asina aki, nos ta haci prome. Juist. Fácil asina, wak. Ok? Bo ta coge snow. Corta, gechopt. Tira, boom, asina aki nan. Boom. Anto despues bo ta coge chocolate blanco. Mmm, Dios mio, koke ta bon. Ya. Ya. Nos ta coge esaki ahora, pone riba dje. Tur nos ta bai hasi otro. Ah, tur nos ta bai un bia mas. Ok, ku e patras di e spatula? E patras of of dilanti, kaminda ku mama Clara sinti. E ta mas fácil pa pa hunt'e. Si. Awor, e hendenan ku no por ku nuts por kome un cake di pistacho? No, si nan bai ku no, nan por bai hasi el, pero pa bo hasi tur e kokinan, pa bo no por kome e nuts, mihor bo no kome pistacho. Exactamente. Ok, esaki nos ta pone ariba. O mama Klaus ta kohe krema pone aki riba pa mi, enton ami ta hasi na na banda. Kon komo ta bisa juist na Noordpool? Boroshki. Ah, ah, boroshki? Si. Ah. Boroshki. Boroshki. Keda boroshki o woroshki? Woroshki. Ah, woroshki. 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 Anto ora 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 bo ta bisa great? Great? Aha. Zovala. Zovala? Si. Mhm, si bale. Si. Zovala. Zovala, ok. Alright. Awor mira, nos ta lanta nos schouder, tur nos ta kohe, wak, wak. Bira esei aki nan. Nos ta hasi lihé pasobra Ivo ta loko pa kome bolo. Si, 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 si. Sa? I i no i no papia di Shomara mi. Shomara tambe ta loko pa kome boli atras nan. Wanda wanda kani. Tin ku bai papia ku Shomara asina. Si? Si. Asina? Netjes. Ok. Ora esaki nos ta bai kohe e mesun koko pa chop, anto nos ta bai kohe anto nos ta dale na banda. Dus mi ta hasi un tiki anto mama Claus ta hasi res asina kende. Ok. Ok. Sun ku pega pega. No tira e No, no, pero. no. Pone riba dje. Asina? No, bo tin ke bai no ful ariba, gewoon mitad. Mitad? Si. Bash'é abou. No, bo tin ku plake. Plake? Si. Dus esaki ta bon? No. No, e no ta bon? No, esaki. Tu gewoon asina aki nan, wak. Asina, wak. Bo ta tene, tene di bo man, bo ta plake, wak. So? Juist. Tin ku koi menos crema. Nos ta usa un spuitzak. Ok. Saco di spuit. Si. Saco di spuit. Ku bo ta yena ku Kon nan ta yama esaki na Noordpool? Na mi wak. So bo tin diferente nomber, pero mi ta kere ta zakwishi. Nos ta partié den uno, dos, tres i tres. Ya? Ke men bo ta pone uno, primi. Primi lora. Uh! Anto ki banda mi ta bai awor? Awor ke nan bo ta kohe e mitad di dje. Primi, primi, primi lora. Lora. E chocolate blanco. Ok. E chocolate blanco bo ta tira asina ki kinan. Tanten bo ta tir'é, mi ta kohe un otro cherry pa. Gewoon keda yenele ku chukulati. No, no yene ku bo no por wak e. Shownan, esaki ta e bolo di pistacho di mama di mama Claus. Mama Claus, nos por bo ke bo ke nos korte? Sigur. Si. Nos ta korte esei nan. Wak, e bolo a sali bon. E bolo a sali bon. Fantástico. Fantástico. Wak ook ne? Net mi kier a conta yo gran pa mi hiba pa. A ti. No? Aki, Shonan. Un aplauso pa pa Mama Claus. Masha masha danki pa ta pa ta ku a ku nos awinochi y Ban wak p'e p'e otro siman. Si, danki Jeffrey pa e e les pa traha kos dushi, dus boso nan sa na kas awor kon pa traha bolo di pistacho. pistashi of cake di pistashi, anto mi ta bin purba serka bosonan na kas. Ke bo ta pensa? Si, mi tambe buska algu. Si, nos dos ta bin. Ey, nos ta bin Nestlé. Ayo! Awe nochi mi ke keda papia ku bo, pero mi mester manera pa mi hèp bo. Wèl ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar! Ami tin mi Hybrid, keda konekta ku Setar. Ku data i yamada den un solo plan, keda chat pa bo fada. Buska bo Hybrid, tur kos den un solo pakete. I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. Hey guys, bon bini na Red Dot Store. Ban cu mi paden. Red Dot tin diferente tipo di producto pa ofrece. Cuminsando na make-up, skincare, producto pa tur tipo di cabey. Pasa cerca nos awe na Red Dot Store, Mahuma 36 A, 585 0033. Hashtag Red Dot Store. Alan Cardo situá nèt banda di Principal Cinema na San Nicolas. A kaba di risibí un selekshon grandi di paña pa henter famia pa tur kartera. Tambe nos a risibí un kantidat grandi di artíkulo pa kas. Nos orario ta di djaluna pa djasabra di nuebe or i djesinku pa shete or di anochi nònstòp i djadumingu nos ta habrí di dies or pa dos or di atardi nònstòp. No lubidá di pasa serka nos na Alan Cardoz pa e temporada di fiesta. Nos ta warda bo! Nos a yega na parti final televidente di otro show exitoso aki na Salinas. Nos tin mas show. Awor y Kamal ya caba bisa nos e ta preparando pa e siguiente show. Nos no ta aki na Salinas, nos ta na un lugar nobo cu ta na Cerro Blanco. Eynan nos ta bay ta e siguiente Magia di Pasco ora cu nos ta cu e famia di Salinas, right? Claro cu si, y nos ta contento un bes mas awe cu nos por a mustra un tiki di tur locual cu Salina tin caba prepara pa e temporada akinan. Y p'esey tambe nos ta duna nan danki pa hopi aña ta compaña nos den Magia di Pasco. Djaluna nos ta e bek. Djaluna. Nos ta na? Eden Garden. Eden Garden. Un lugar masha bunita. Na Piedra Plat. Si, y e ta un lugar hopi bunita. Nos ta ta enan cu nos mainta, mi por menciona cu e lugar ta sumamente bunita. Ora bo drenta eyfo bo ta bay wak, bo bo no sa mes, bo ta bisa esaki ta Aruba. Hopi bunita. Awel, nos ta bay conoce pa prome bia djaluna. Nos tin nan nuebe or di anochi, no perde esey. Nos tin. Listen! Listen! Kamal Junior. Kamal Junior. Kamal Junior. Bo a cambia di diferente nomber den e show aki. Pero nan, nos ta contento di tin Magia di Pasco un biaha cu nos aki na Salina Department Store. Cu ora pasa cerca nos, nos ta abri di djaluna pa djasabra nuebe or pa shete or non-stop y tambe djadomingo di dies or pa dos or. Tur locual cu bo mester under one roof pa articulo di cas, paña pa hende muhe, hende homber, mucha, tur locual cu bo mester na un luga aki na Salina Department Store. Hopi danki Lisan, di berdad. Hopi danki pa aboso tambe pa tei tur aña con nos y e team completo di Magia di Pasco. Danki Lisan. Super. Bueno, Janis. Aruba, masha danki pa e sintonia. Drumi dushi, nos ta e bek djaluna nuebor for di Eden Garden. Nos kier a gradisi Trabuco Gaiteros pa ta hunto cu nos awe. Un aplauso pa bosnan mes, guys. Tremendo! Tremendo nan ta ta awe nochi. Djaluna e invitacion ta nuebor di anochi den mesun canal aki, Telearuba Canal 13. Nos ta desea bo feliz fin di siman. Nos ta topa bek cu Dios su poder djaluna. Si no. Dos or na Canal 90 nos ta ei. Pasa un felis, felis anochi. Te djaluna. Madrugan diciembre entero para irse a patinar, pero es por ir a esperar el camión de los lecheros. Madrugan diciembre. coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? I'll try. Nos cultura. Dicon bo por regresa prome cu Pascu? Ki dicho.